英語学習の時間がやってまいりました。How are you doing, everybody? 皆さんいかがお過ごしでしょうか？イギリス BBC 最新1分ニュースを使って私たちの英語力、そしてイギリス BBC ではどんなことをですね、速報として報道しているのか、世界で起こっていることをしっかり英語を学びながら情報力もアップしていきたいと思います。まずこの BBC 最新ニュース、字幕ありで確認しながらニュースの概要を捉えていきましょう。次に、お手本のイギリス英語を真似しながら字幕英語をしっかりと私たちも声に出しながらしっかりと英語のスピーキング力アップしつつ難しい単語、ニュースの詳細見ていきたいと思います。次は3番目に字幕なしでもう一度この BBC ニュースを見てネイティブ・ブリティッシュ・イングリッシュ、イギリス英語のスピード、アクセント、発音についていってしっかりと聞き取れるのかどうか自分の耳をしっかりと英語のスピード、アクセント、発音に慣らしながらリスニング力アップしていきたいと思います。ここまでは BBC から最新のニュース、情報を得ながらですね、情報をインプットしていきたいと思いますけれども、4番目、日本人が一番苦手と言われている英語のスピーキングで情報や自分の思いを相手に伝える練習を生成 AI を搭載したチャット、マイクロソフトのチャット、コーパイロットを使いながら練習していきたいと思います。このチャットを使うと、まるで人間と英会話をしているような感じで、たくさん楽しく英語を話しながら、日本人が苦手と言われている英語のスピーキング力、どんどんアップできると思いますので、ぜひ動画最後までご覧いただいて、一緒に英語力、情報力上げていきましょう。英研究家事チャンネル、英語学習に使えるな、情報も取れるな、と思ったら迷わずチャンネル登録ボタン、そして高評価ボタンのクリックもよろしくお願いいたします。それでは早速 BBC ワールドニュース使いながら私たちの英語力と情報力どんどん上げていきましょう。Let's get it started. さあそれではこの左側の BBC ニュース、右側の英語原稿ありで見ていきたいと思います。読まれているところ、このようにカーソルを押していきますので必要な方は参考にしてみてください。字幕が必要ない、字幕なしで聞き取り挑戦してみようという方は右側の字幕は無視していただいて左側の BBC ニュースだけしっかり集中してみていただければいいと思います。それでは行ってみましょう。Let's try to understand the outline of this 1 minute BBC latest news with English subtitles. Let's try to understand it with English subtitles. This is BBC News, the headlines. 100 days after the Hamas attacks, thousands of Israelis have joined a protest in Tel Aviv demanding the swift return of hostages. The head of the UN's Agency for Palestinians has described the death and destruction since October the 7th as a stain on our shared humanity. Taiwan has told China that it must face reality and respect Saturday's election result, which saw the presidency won by William Lai, who's promised to protect the island from Chinese intimidation. Taiwan's foreign ministry told Beijing to, in its words, give up suppressing Taiwan. And the longest-serving monarch in Europe, Queen Margrethe of Denmark, will abdicate after 52 years on the throne. Her eldest son Frederick and his Australian wife will be proclaimed king and queen later today. さあいかがだったでしょうか。字幕ありで BBC 最新1分ニュース見てみました。まず一つ目のニュースですね。去年の10月7日にハマスがイスラエルを襲撃してからなんと100日経ったということですね。100日経っても平和を訪れずですね、イスラエル軍がガザでパレスチナ人、一般市民も方もですね、巻き込みながらハマスの殲滅、撲滅作戦をずっと継続しているというニュースがまず一つ目ですね。そして二つ目は台湾の総統選の結果ですけれども、その結果を受けてですね、台湾の外務大臣が中国に対してですね、脅しといったそういったものをやめるように、諦めるようにっていうメッセージを発しているということですね。そして、ヨーロッパのニュースになりますけれども、最も長くですね、ヨーロッパで、モナーク、君主として使えていた、デンマークのですね、女王様がですね、アブディケイトということで退任するというニュースが3つ目でした。
さあでは、世界で一体何が起きているのか、英語を学習しながらですね、しっかりと世界の情報を捉えていきたいと思います。では、2番目。英語字幕をしっかりと先ほど聞いたお手本、ブリティッシュ英語を真似しながらですね、私たちも英語を話しながら難しい単語、そしてニュースの詳細な意味見ていきたいと思います。さあ、それでは、視聴者の皆さんもですね、声が出せる方は一緒に英語を音読しながらしっかりと英語を話して、日本人が苦手と言われているスピーキング力をアップしながら情報力、単語表現力を上げていきましょう。ではまずこの部分ですね、音読していきたいと思います。This is BBC News, the headlines. 100 days after the Hamas attacks, thousands of Israelis have joined a protest in Tel Aviv demanding the swift return of hostages.The head of the UN's Agency for Palestinians has described the deaths and destruction since October the 7th as a stain of our shared humanity. ですね。さあ、右側、字幕、日本語でありますけれども、BBC トップニュースということで、ハマスの攻撃から100日後、テルアビブでは数千人のイスラエル人が人質の速やかな返還を求める抗議活動に参加をしたということですね、この週末。国連のパレスチナ人担当局長ですけれども、10月7日以来、首都破壊、ガザ地区で行われている首都破壊というのは、私たち共通の人間性に対する汚点であると述べたということで、この紛争、戦争ですけれども、全く解決の糸口が、見えないままですね、中東全土に広がる危険性をどんどん増しているということです。それではここ、単語表現見ておきましょう。難しい単語表現特にないですけども、swift return というのは素早い人質の解放ですね。swift 迅速なっていうですね、覚えておきましょう。次ですけれども、destruction というのは破壊ですね。イスラエル軍がハマス、ガザで行っている、使徒ですね。そして破壊というものは stainというのは汚点という意味ですね。覚えておきましょう。stain、汚点ですね。shared humanity、この世界では共通認識とされている humanity、人間性への汚点であるということで、人がやるようなことではない。そんなことをイスラエルがガザでですね、民間人も含めてたくさんの人を殺害しながら、ハマス撲滅を掲げてですね、行動を起こしているということですね。それでは次、この部分、音読をしながら見ていきましょう。Taiwan has told China that it must face reality and respect Saturday's election result, which saw the presidency won by William Lai.Those promised to protect the island from Chinese intimidation. Taiwan's foreign minister told Beijing to, in his words, give up suppressing Taiwan. この部分ですけども、右側の日本語ですね。台湾、中国に対して現実を直視し、中国の脅威から島、台湾を守ると約束したウィリアム・ライ氏が総統選に当選した土曜日の選挙結果を尊重する必要があると。台湾から中国に伝えたということですね。そして台湾の外務省は北京に対して彼の言葉を借りれば台湾弾圧をやめるようにと伝えたということで、台湾、中国とは距離を置いてですね、台湾独自の自治を進めていくという民意をですね、台湾からすればしっかりと中国が直視するようにというメッセージを発したというニュースです。それではここ、覚えておきたい単語表現ですけれども、face reality、現実に直視する、現実を直視するというですね、face reality、respect、尊重する、尊敬するということで、土曜日に行われた election result、総統選の結果を尊重するように中国に伝えたということですね。そして、Chinese intimidation で使われているこの intimidation ですけれども、中国のインティミデーション、脅しとか弾圧ということですね。インティミデーション。そして、suppressing Taiwan、suppress というのは弾圧ですね。弾圧、suppress ですね。覚えておきましょう。さあでは3つ目のニュースですね。見ていきたいと思います。And the longest serving monarch in Europe, Queen Margrethe of the Mac will abdicate after 52 years on the throne,
her eldest son, Frederick, and his Australian wife will be proclaimed king and queen later today. ということで、日本では報道されていないと思いますけれども、ヨーロッパで最も長く君主ですね、モーラークというのは君主ですけれども、君主を務めたデンマークのマルガリータ女王、52年間の在位を経て退任ですね。退任というのは abdicate ですね。覚えておきましょう。退任するということですね。abdicate。abdicate, 退位するですね。声に出して覚えておきましょう。abdicate。abdicate, 退任するということですね。そして、エルデスさん、長男のフレデリックさんと、そして、オーストラリアン、オーストリア人の妻の方がですね、その、君主に代わって国王と女王に、デンマークの国王と女王になるということですね。proclaim というのは宣言するという意味がありますね。覚えておきましょう。proclaim。proclaim, proclaim ですね。声に出して覚えておきましょう。さあ、ではしっかりとですね、英語、日本語の字幕を使いながら BBC 最新1分ニュース、世界でどんなことが報じられているのか、どんなことがニュースになっているのか、英語をしっかり学習しながら情報力もアップできたんではないでしょうか。では次はですね、3番目、Native British English、しっかり聞き取れるのかどうか、字幕なしで見ていきましょう。しっかりと2番目で学習した単語、そして内容ですね。ネイティブ英語早いですけども、しっかりと字幕なし、リスニングだけで聞き取れるのかどうかチェックしていきたいと思います。それでは、Let's try to understand every details of this 1 minute BBC latest news, this time without English. Let's try to understand it only listening English. Let's try it. それでは、字幕なしで見てみましょう。This is BBC News, the headlines. 100 days after the Hamas attacks, thousands of Israelis have joined a protest in Tel Aviv demanding the swift return of hostages. The head of the UN's Agency for Palestinians has described the death and destruction since October the 7th as a stain on our shared humanity. Taiwan has told China that it must face reality and respect Saturday's election result, which saw the presidency won by William Lai, who's promised to protect the island from Chinese intimidation. Taiwan's foreign ministry told Beijing to, in its words, give up suppressing Taiwan. And the longest-serving monarch in Europe, Queen Margrethe of Denmark, will abdicate after 52 years on the throne. Her eldest son, Frederick, and his Australian wife will be proclaimed king and queen later today. さあ、いかがだったでしょうか。字幕なしでネイティブブリティッシュ・イングリッシュ聞いてみましたけれども、しっかりと英語のスピード、アクセント、発音、リズムにしっかりと自分の耳を鳴らして聞き取れましたでしょうか。聞き取れなかったなという方はですね、動画を元に戻っていただいて何度も聞いて自分の耳を英語のスピード、アクセント、発音、リズムに鳴らしながら英語のリスニング力、単語表現力、そして情報力アップしていきましょう。さあ、ここまではこの BBC 最新ニュースからしっかりと情報、インプットできたと思いますので、次は4番目。日本人が一番苦手と言われている英語を話すスピーキング練習をマイクロソフトの生成 AI を搭載したチャット Bing 使いながらですね、練習していきたいと思います。本当に、この日本に住んでいるとですね、島国日本ですから、一般的な生活の中で英語を話す必要性はありません。そして、外国人のですね、英語を話す機会も普通に生活しているとないと思います。話さない英語、使わない英語、上達しませんので、いかに英語を話す機会を増やしていくのかというのがですね、英語のスピーキング力アップに直結する課題だと思います。この練習のためにですね、マイクロソフトの生成 AI を搭載したコーパイロットというチャットを使うと、まるで人間と英会話をしているように、たくさん英語を楽しくですね、話す練習ができますので、非常におすすめです。それでは、今からどのように練習しているのかデモンストレーションしますので、ぜひ皆さんも参考にしてみてください。今画面に
映りましたけれども、マイクロソフト Bing のですね、コーパイロットというこのチャットを使っていきます。話し始める前に2つポイントがあって、1つはですね、このコーパイロットの言語を日本語から今画面に映っているように英語に変更して練習するようにしましょう。なぜかというと、英語で話しかけて、英語で会話しますので、日本語の言語ではなくて、英語に言語を変更する必要があります。これがまず第1点目ですね。そして2つ目、このボタンを押して英語で話し始めて会話をしますけれども、話している時に間が長くなって静かな時間が長くなると、話が終わった後このチャットが認識をしてですね、途中でリスニング、聞き取り終わってしまいますので、例えば well とかですね、let me see とか let me think about something とかいう感じで、まだスピーチが続いているんだよということをですね、音を出して知らせてあげるのが、途切れずにですね、スピーチできるコツになると思います。さあ、それでは私がこれをですね、活用しながらどんな感じで、このチャットと英会話をしているのかデモンストレーションしますので、ぜひ皆さんも参考にして一緒に日本人が苦手と言われているスピーキング力どんどん上げていきましょう。それでは Let's practice speaking in English。それではこのボタンを押して今から英会話をしてみたいと思います。では行ってみましょう。Hi Bing, how are you doing today? I'm good. I'm trying to improve my speaking ability in English. One of the ways for me to improve my speaking ability is to share latest news I got from, for example, BBC and NHK World by speaking in English. For this purpose, I would like to share latest news with you. This time I got from BBC 1 Minute's latest news with you by speaking in English. Is that okay? Are you ready to hear my speech about latest news? こんな感じで、話しかけるとですね、少し間がありますけれども、英語のスピーキングと文字で返してくれます。Of course. I'm happy to help you improve your English speaking skills. Please go ahead and share the news with me. Thank you very much for your reply. So first news I got from BBC latest news is about conflict between Israel and Hamas. According to the BBC News, already 100 days has been passed since October 7th last year, which Hamas attacked innocent Israeli people. So that was a starting timing between Israel and Hamas about this war conflict. And huge demonstrations was held in capital Tel Aviv in Israel, claiming that swiftly return of hostages. That is the first news I got. Thank you for sharing the news with me. I understand that you are interested in the conflict between Israel and Hamas. According to the BBC, it has been 100 days since the conflict began in October of last year. The conflict began when Hamas attacked innocent Israeli people, and Israel declared war on Hamas. The conflict has resulted in thousands of deaths, millions of displacements, and countless buildings destroyed. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu has promised victory over Hamas as Gaza war hits 100-day mark. Thank you very much for your feedback and the additional information related to this topic. I hope this conflict war between Hamas and Israel will be ended as soon as possible, because Palestinian people's innocent civilians living mainly in Gaza area has been killed by Israel airstrikes and the ground offensive. So it is too sad, and the unbelievable number of innocent civilians, including women and children, have been killed so far. I guess the number of deaths toll is more than 23,000. So it is normally unacceptable. But I guess justice by each side, from Israel
and Hamas is totally different. So that is a very difficult point to make sure and to look for the way to make peaceful talks and peaceful solutions for both sides. I understand your concern about the conflict between Israel and Hamas. The conflict has been going on for a long time and has resulted in many innocent people being killed and displaced. It is important to find a peaceful solution to this conflict. I hope that both sides can come to an agreement soon. If you would like to learn more about the conflict, you can visit the following links. BBC News. This article provides information about the conflict between Israel and Hamas, including the number of days that have passed since the conflict began, the number of deaths, and the destruction caused by the conflict. Wikipedia. This article provides a detailed overview of the conflict between Israel and Hamas, including the history of the conflict, the current situation, and the casualties on both sides. Britannica. This article provides information about Hamas and its conflict with Israel, including the sanctions imposed by Israel on the Gaza Strip and the attacks carried out by Hamas on Israel. Thank you very much for your feedback and internet link related to these topics. I guess what we are concerning about, even though I am Japanese and location conflict is now being taken place is Middle East is far away from Japan. But another concerning point for me as a Japanese is situation in Red Sea, because according to other news sources, United States and United Kingdom military attacked the Houthi base in Yemen because Houthi groups attacked and tried to seize international vessels going through that Red Sea. So I guess already tension and the conflict surrounding Israel and the Palestinians, Hamas, is started to be spreading not only in Israel but also in Yemen and other parts of Middle East. I think that is a very concerning point, because if this conflict war is spreading not only in Israel but also as areas of Middle East, for example, global transportation of crude oil and other commodities, goods, will not be disrupted. That means cost and prices against each consumers in each nation will be up. So that means adding other momentum for inflation scenario, which we were suffered very much last year, 2023. I understand your concern about the conflict between Israel and Hamas and the recent attack on the Houthi base in Yemen. According to The Guardian, US and UK forces have bombed military facilities used by the Houthis in Yemen overnight. The strikes are in response to Houthi attacks on commercial carriers in the Red Sea that the US and UK have said threaten the free passage of goods through the region, which in turn could destabilize the global economy. The conflict between Israel and Hamas has been going on for a long time and has resulted in many innocent people being killed and displaced. It is important to find a peaceful solution to this conflict. If you would like to learn more about the conflict, you can visit the following links. Wikipedia. This article provides information about the ongoing war between Israel and Hamas, including the history of the conflict, the current situation, and the casualties on both sides. Britannica. This article provides information about Hamas and its conflict with Israel, including the sanctions imposed by Israel on the Gaza Strip and the attacks carried out by Hamas on Israel.
Voice of America, this article provides information about the recent conflict between Israel and Hamas, including the attacks carried out by Hamas on Israel and the response from the Israeli government. ABC News, this article provides information about the ongoing conflict between Israel and Hamas, including the number of days that have passed since the conflict began and the destruction caused by the conflict. USA Today, this article provides information about the impact of the Israel-Hamas conflict across the globe. The Guardian, this article provides information about the recent attack on the Fusi base in Yemen and the response from the US and UK forces. All right. Thank you so much for providing many links on the internet related to these topics. Now, let me move to the different topic apart from Middle East. Another news I got from BBC is about Taiwan's presidential election. As we may know, Saturday's presidential election held in Taiwan, the representative from DPP, Democratic Progressive Party, William Lai, won this presidential race. And he is promising to protect Taiwan from Chinese influence and intimidation against Taiwan. And in addition to that, Taiwan's foreign minister, by his words, that he conveyed his message to China, which is giving up intimidation by China to Taiwan. So I guess Taiwan will have an existing stance against China, which is Taiwan is maintaining and keeping sovereignty, its own sovereignty, and its own political system, democratic system. So my concerning point and the interesting point is that what kind of action China will take against Taiwan after this very historically important election. Thank you for sharing the news with me. According to the BBC, the presidential election was held in Taiwan on January 13, 2024. William Wright, the representative from the Democratic Progressive Party, DPP, won the presidential race and is promising to protect Taiwan from Chinese influence and intimidation. Taiwan's foreign minister has conveyed a message to China, asking them to give up their intimidation tactics against Taiwan. Taiwan is maintaining its own political system and democratic system, and it is important to see what kind of action China will take against Taiwan after this very historically important election. If you would like to learn more about the conflict between China and Taiwan, you can visit the following links. BBC News. This article provides information about the conflict between China and Taiwan, including the history of the conflict, the current situation, and the tensions between the two countries. Wikipedia. This article provides a detailed overview of the conflict between China and Taiwan, including the history of the conflict, the current situation, and the casualties on both sides. The Guardian. This article provides information about the recent tensions between China and Taiwan, including the threat of conflict and invasion. Thank you for your feedback about this topic. So we will see what will happen next between tension, Taiwan and China. And another topic I got from BBC is Denmark's longest serving monarch decided to give up her position, and according to that BBC, her eldest son and its wife from Austria will take the position. I'm not sure about details of this news, but it is related to the monarch in Europe, and the longest serving monarch in Denmark will retire from her position.
Yes, that's correct. According to the BBC, Denmark's Queen Margrethe II has announced her surprise abdication in a New Year TV address. She will formally step down on January 14th, which will be 52 years to the day since she became queen. The 83-year-old is the world's only reigning queen and the longest-serving current monarch in Europe, taking the throne after the death of her father King Frederick IX in 1972. Her son Crown Prince Frederik will take her place as King of Denmark and head of state in the country, which is a constitutional monarchy, as well as in Greenland and the Faroe Islands. His Australian-born wife, Princess Mary, will become Denmark's queen consort. If you would like to learn more about this topic, you can visit the following links. BBC News. This article provides information about the abdication of Denmark's Queen Margrethe II, including the history of her reign and the succession of her son crowned Prince Frederik. The Conversation. This article provides information about the abdication of Denmark's Queen Margrethe II and the significance of her reign. Yahoo News. This article provides information about the abdication of Denmark's Queen Margrethe II and includes pictures of her reign. Right, thank you very much for your additional and valuable information. So, that is all information I got from BBC 1 Minute News. As I asked you at the beginning of starting this speech training in English, what did you feel about my spoken English? Is that okay? And have you noticed any mistakenly spoken part in my English speech? If so, please let me know and give me advice. I'll take it and I'll try to improve my speaking ability in English furthermore. I think you did a great job sharing the news with me. Your spoken English is good, but there are a few areas where you could improve. For example, you might want to work on your pronunciation of certain words and phrases. You could also try to use more complex sentence structures to make your speech sound more natural. Overall, I think you are doing a great job, and I'm happy to help you improve your English speaking skills. If you would like, I can provide you with some tips and resources to help you improve your English speaking skills. Just let me know. こんな感じでデモンストレーションしましたけれども、マイクロソフト Bing のですね、コーパイロット生成 AI を搭載しているチャットを使うと、少し間が空いたりですね、ということはありますけれども、まるで人間と英会話をしているような感じで、たくさん英語を楽しく話すことができますので、非常にスピーキング練習におすすめです。視聴者の皆さんもですね、ぜひいいなと思ったら、このマイクロソフトのチャットの Bing、コーパイロットですね、言語設定を英語に変更してからこのボタンを押して、英語で話しかけてみましょう。そうすると、話しかけた内容に対して、まるで人間のように英語のスピーキングと文字で返してきてくれますので、非常にたくさん英語を話す機会を日本にいながら、家にいながらですね、増やしていくことができると思います。そしてこの練習をですね、継続的に繰り返し行うことによって、日本人が苦手と言われている英語を話す力、スピーキング力がどんどん上がっていくと思いますので、一緒に英語力、情報力、どんどん上げていきましょう。さあ、いかがだったでしょうか？今回の時事ニュースで英語学習。イギリス BBC 放送の最新ニュース使いながら英語力と情報力アップしてみました。2024年始まって日本もですね、能登大地震、そして JAL のですね、飛行機の事故なんかがあって大変なスタートとなっていますけれども、中東に目を向けると引き続きですね、2023年の10月から、イスラエルとハマスの戦争、ガザで起こっていてたくさんのですね、何の罪もない、一般市民の方たちがたくさん殺されてしまっているという戦争があります。そしてアジアに目を向けるとですね、土曜日には歴史上非常に大変、そして大切、そして台湾の未来を決めると言ってもいい総統選が行われてですね、今の台湾与党の民進党のウィリアム・ライさんが勝利を収めたというニュースがありました。
この後ですね、中国共産党のトップのですね、習近平国家主席がこの選挙結果を受けてどのような考えを持ってどのように行動するのかということが非常に気になります。なぜならばですね、明確に台湾統一というのは中国共産党の歴史的にやり遂げなければいけないことである。そしてその目的のためにはですね、軍事力を使うということを排除しないということを明確に言っていましたので、この後、習近平国家主席がどのような考えを持ってどう行動するのかが非常に心配になってきているなと個人的には思っています。引き続き、英研究家事チャンネル、英語力アップ、そして情報力アップにつながる、使える動画どんどん上げていきますので、いいなと思ったら、迷わずチャンネル登録ボタン、そして高評価ボタンのクリック、よろしくお願いいたします。Thank you very much for watching my video tutorials, and I hope we could learn very important information from this 1 minute BBC news, as well as new English vocabularies and expressions. I hope you will check my next video as well at Aiken EQ Kaji channel after subscribing my channels and giving me good evaluation button. Thank you for watching. Have a good day. Stay healthy. Goodbye.